Lhaseh a Pate Nikho vannoi a ana man jing bangin tukum jong Pathen lungsetna jal a Pate Nikho mang thei dinga damna inei jeh uvin, amasapen in Pathen ithangvah uvin ahi. Chukit jongle muntina um pate jouse nabonchauvin Pa ngailutna chibai kahin bol in ahi. Tukum Pate Nikho hi mi abong khat a dingin, pa neilou te a dingin lhasetna le lunglenna nikho hi intin, amaho kidong henlang hile, pa aumlou, apoimo dan le athupina hi midang ho sanga ana het diu, ahilouleh ana hetchet joh diu hi katahsan in, amaho a dingin pa manlut dan hi koidang jouse sanga amantam joh, chukit le thupi sahna hi amahon ahetchen diu katahsan in ahi. Hijongle amaho a dingin lungmon umtah khat chu ipi ham tile, vannoi leiset pate jouse sanga hin ngailu jo, vannoi leiset sempa Pathen chaga genthei te a dinga pa anei nalai jeh uvin, amaho dingin jong lungmon khat aumin ahi. Pa tia kou thei ding nei nalai a khangdong tampi ho hi avangpha ahiuvin. Hiche phat Pate Nikho hi nang le kei a dinga jong pa ngailutna hetdoh bena le pa pachatna nikho a iman diu hi ikideisah uvin ahi. Hiche toh kilhonna tukum Pate Nikho a jong hi khangdong phabep, chate phabep a kona pa ngailutna ocheng chomchom ina ngai diu ahin, hiche na dinga hin hiche video hi apat a pat a alhung chan gei ana ve a phatchompi nanei tei dingin ikideisah uvin ahi. Kadinkhompi hi Gollhang Kaineo ahin, ama hi Sadar Hills Saikul a pat a ahin, Kaineo kipa umin, hitobang pate ngailutna jal a naphat man tamtah nahin peh jeh in nachunga kakipah in ahi. Kei jong kakipah e. Ahile, Pate Nikho hung hi ding toh kilhonna hin thudoh khat le ni kahin nei nomin, thudoh masapen a dingin, ahile hiche toh kilhonna chun tukum Pate Nikho iti lamdol in kimang henlang hile, achesa kum sangin ahoi jo dem ti pa hi nangma lunggel in seite mo. Hiche Pate Nikho kiman dan hi ken jong, iman dan ho masanga phat chesa ina man dan ho chu kagel in kangaito in kaven ahile, iche dihlou nau ahilouleh Pate Nikho iman dihlou nau hi tukum hin athah beh in kageldoh in Pathen in eihoulimpi na jong hi intin. Ajeh chu Pate Nikho tengle hin speaker ho ahin ahilou ahile mi atamjo hin ilunggel chu ipi ham tile, ipate hi hung henlang hung kisem thah le, na, tia hi Pate Nikho hi pate kisem thahna ding ham, pate in hiche sermon hi hung ngai le, tia hi amitmo nau chu kifocus pi ahi na. Pate Nikho le hin amitmo nau kisosal pi a, hiti tang, khati tang, insung maicham sem kipan in, ahilou ahile, namopohna hoilai, hoilam a nakoi hitam tia hi pate hi, Pate Nikho le hin ajat jat kouna ocheng hi tampi kisei khum a len pate hin, Pate Nikho jong hi kipah tah a man theilou diu ahi ti hi keiman kagel dan ahin. Hiche sang chun Pate Nikho hi tukum kum 2020 a hin, phat tampi ihin man nau hiche ban a hin, tu chunga kipat a hin, Pate Nikho hi, pate hi kipapiu hitin. Chule athilpha bol u kipapiu hitin. Hiche Pate Nikho le hin amaho hi domsang u hitin, choi atna piu hitin. Nute Nikho a nute ho ikipapi tabang u hin pate jong chance piu te ti chu kasei nom ahi. Kipa umin, ahoi mama jing e. Ihet diu khat chu chaten, ipa chu ju don khamna thei a kingolsah ahi jongle, pa hina hi mang dihlou ahin, kingolsah u jongle ipa ngailutna chu mang dihlou ahi. Hijeh chun mihem hi chamkim lou ahi jeh chun amaho a kona thilpha seidoh ding tama tam jing ahi. Hiche tukum Pate Nikho jong hi Gollhang Kaineo vin asei ma banga pate choi atna nikho, Pathen henga pate phatna, Pathen koma thangvahna nikho a iman diu ahi. Chutile pate jong hi kipah mama diu ahi. Anikho tahtah chu ahetdoh thei diu ahi ti pa hi Gollhang Kaineo a kona ijah u ahin, kipa umtah chepi dia hoitah khat chu ahin, abana, chate hina dol a, cha khat hina dol a, ipa a dingin ipi kibol le ipa lunglhaina pen ahi dem? Chate ngaidan khat na, nangma a kon in. Kei hi kaneo a pat a nu le pa thunun hi ha chu ahung kichuh mi kahin na. Natohna chun, natong te kihi jeh chun, idan ni, thaset ni jongle ipa chun hiche natoh ding tia le chun, ki-ui cheh chu jongle ama lunglhaina dinga chun ana kitong ji ahi. Chule hiche kalval a chu kanu le kapa lunglhaina dinga hi ipi ti hin kuman dem ti hi, katao jing toh lhonin ken jong kapa le kanu kipana dinga hi kabol thei pen hi, gollhang hinkho hi kitah tah a kaman a. Chule jineina kanei a hijongle kanu le kapa hetpi a. Amanin midang dang jinei ho kavetna hile, midang hon ipi ti sei dia, ahung jinei teng le anu le pa in na jinei phat lhing naipoi tia akappi a lhisopi khu na. Hichu khu inu le ipa a dinga amit, ei chunga alhisona ho khu ivetna le, hitabanga alhisona ho khu ivetna hile hin, chate a dinga hamphatna ibehseh ponte ti hi kamudoh in na. Hichu khu ivetna hile, jinei ho hita, jinei ho hi ivetna hile, atamjo hi nomsa tah a cheng kahe behseh poi. Genthei tah ji le, aji kah ang chu kingailu tah in kakicheng hon e ti jongle chomkhat jou le kinahna kiboina tampi hung soh thotho ahi. Hiche jeh a chu inu le ipa kipana ding pen chu amani hetpina, amani in phatah in ti, tu hin na jinei phat hitai anti a. I jineina ding hin gona hile, in jong kipah tah a amani thunoiya chu jineina kin ibol a hile, amani jong mi lah a choi atna hin tin amani kipana pen jong hinte ti hi keiman gollhang hinkho a kangaisah pen le amani kipana dinga katup pen ahi. Kipa ume, ahoi mama jing e na. Chate ni het diuva deium kasah tah khat chu ipi ham tile, pate nikho a sum le pai gift a napeh jou hijongle, amahon angaisah hung chu sum le pai tampi pi a angsung uva nahin polut diu, ipolut diu ti pa chu ahipoi. Hiche sanga thupi jo chu, amaho lungdei a hinkho imandoh uva, Pathen dei bang tah a khangdong hinkho kitup tah a iman diu chu the greatest gift that we can give to our parents na. Inu le ipate a dinga manlu pen, ngailutna sang pen ipeh u chu, amaho deisah tah a, amaho kipana dinga hinkho imandoh tiu chu, gollhang kai neo a kona manlu tah ikihildoh thei u ahi. Na phat manlu tah nahin peh jeh in kakipah in ahi. Na min chule na umna min chomcha neihin seipeh diuvin. Kei kamin ahile Jangkhosar Haokip ahin. Kei hi Leijang khopi Churachandpur a kona kahi e. Kipa ume. Ahile sir, pate nikho ihin man diu toh kilhon ahin, pate chungchang a thudoh, pate nikho toh kijui a thudoh chomcha kahin nei nom in na. Amasapen a chu tuni chan a hi napa na ngailut jeh a thilpha ipi seithei ding nana boldoh ta em? Pa kangailut jal a thilpha seithei ding hi miho hon tamtah ana boldoh in ahile, mi nei jong hon tamtah aboldoh in, gift ho thil manlu tah tah ape jou in, ahinla kei hin tuni chan a kavet na hile, tahsa thil ahile, gift ti imacha thil manlu tah kana pe jou poi. Ahinla, keiman kapa in adeisahna lampi a kahung che jing a, ti ahilou le kapa in Pathen ahetna a kona ken jong Pathen kahin hetna hiche master kahin sim sim kaga vet na hile, hiche kapa kalepeh theina gift ding katahsan. Kipa ume, hiche Sasan hi tu le tu a dinga Bible jil lai ahin, master course abol lai tah ahi e. Hiche toh kilhon a chun sir, chate khat hina dol a hin, ipi hi kibol henlang hile, napa kipana pen hinte nati em? Amin, thudoh chu agil he jing in, cha khat hin jal a kabol ding le, ahilou le, kapa kipana pen, insunga nu le pa kipana pen ding kadeisah chu ahilou le, kagel chu ipi ham ti ahile, thil dang dang chu ahi tapon, eiho Christian sakho khat toh kijom a chu kaga vet na ahi a le, keima in kapa nu khonung kahin jui a, tahsan, ahilou le tahsanna kahin nei a kona, Jesu Christa kanitin hinkho kahin jui jing ding hi kaga gel ahile, kapa kipana pen hinte, ti kagel. Kipa ume, chate ni het diu khat chu, ju le sa kingol sa henlang sum tampi pi inu le pa koma kipolut le, inu le pa lunglhaina hi deh lou ding ahi. The greatest gift that we can give to our parents is Pathen toh hinkhom a, Pathen lungdei a hinkhom ana. Amaho lungdei, amaho lungdei bang tah a hindoh a, thilpha boldoh a, chukit le houbung sung, society sunga mite manchah pha hiding ti hi nu le pa kipana pen hiding in katahsan in ahi. Tukum pate nikho dama eimusah u Pathen ithangvah uvin, hiche na dinga chun kakoma tou Gollhang Lalpu, pate ngailutna chungchanga thudoh chomcha kahin nei nom in, hiche na dinga chun naphat manlu tah nahin peh jeh in kakipah in ahi. Hoilai muna kona hung nahi ham ti hi amasapen in mipite ho het ding hin sei le chun phante. Kei kahile Lalpu kahin. Assam Karbi Anglong Manja a kona hung kahi. Kipa ume. Ahile Lalpu, pate nikho ihin man ding tah jeh uva hin, tuchung pate nikho a thudoh khat le ni kanei nom in na. Masapen a chu, hepa in leiset hinkho hi ahin dalhah ding hin chomkhat jou teng ahile, hiche ahin dalhah nung teng lah hin, ipi ahinkhoa thilpha tampi ana boldoh ho lah a hi khat sehseh sei ding hile chun ipi pen hi hepa nadalhah pi hi nakichin jing dinga nadeisah? Kipa umin, henge. Hepa hinkhoa hi thil tampi tah apha boldoh in, sei ding hileng tampi tah sei ding aumin, ahinlah khat nahin doh jin, khat hin seiing kate. Hepa hi mit pao tamlou ahin, kam tamlou ahin, kaneo a kona jep jong eijep kha ahin. Ahinlah, ama hin eithuhil sangin hi action mama in apudoh jin. Hichu action a apudoh chu tunia ken jong anung kahin jui lo e. Hichu legacy ti tham, gou eidalhah pi la chu, hichu manlu kasa mama in, bana ken jong ama ma bang banga hi sei jong sei inge, jongle isei sanga action a apudoh pa chu, kei hinkho mama jong hi kapudoh pi ding chu, hichu kadei in mama. Kipa ume, seithei ding tampi um ding hina, pa khat hina jal a chun. Mi jouse hin ihet diu khat chu nu le pa akikhehna hi ipi ham tile pate hi pao tamlou. Ana toh apudoh na, action man ahiuvin ahi. Kipa ume, hepa damsotna. Kakoma tou hi Golhang Lalboi ahin, ama hi Sadar Hills Saikul a pat a ahin, pate nikho hung lhun ding toh kilhon a hin thudoh chomcha khat le ni kahin nei nom in ahi. Kipa umin Golhang Lalboi, naphat man tamtah pate ngailutna jal a nahin pehdoh jin kakipah in ahi. Thudoh amasapen a kanei nom chu ahile, pa ngailutna jal a hi hapta khat, ni khat, lha khat sunga hi ijat vei tabang napa a dinga natao kha? Pa dinga tao iti le hin, kei hin nu le pa kigoma pa kanei hitah jeh hin, ajousen kajo chana hi. Ama hi tahsa lhagao a dinga ka backbone a pang hitah jeh hin kajo chana, anisim seh hin, vei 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 jongle, taonan kei. Kipa um tah hina, mi tampi hin pa chunga ilunghan nau hi sei jiuvin, ahinlah pa ingailut nau patchetna ding khat chu Pathen henga adam theina diu le lhagao a amachalna diu ti hi chate mopohna ahin, hia chu hiche hi ngailut ivetsah nau khat ahin kipa umin, malama jong nabol jom jing dingin kitem uvin ahi. Ahile abana thudoh khat chu, mihem hi leiset hinkho hi atonsot a kihing ding ahilou jeh hin, ipa hi hung bei ding ahi na, chomkhat jou teng ahile. Aman lei hinkho ahin dalhah nung teng ahile, hepa hin ipi nanga dinga hin kichin jing dingin ipi nadalhah pi, ipi nadeisah? Pa kona kichin jing jing ding iti ahile hin, tahsa lhagao a jong hin sei ding tampi umin, hijongle ken hiche la kangaichat khat ahilou le, keima hinkho a ken jong kakichin jing dinga kadei khat chu ahile, kapa hin ngaidamna, chule pa hina a lunglitna khat, ji le cha chunga pilhinna tah khat hi anei in. Hiche hi ken aguhthim a hi kakithang-atpi jing jing khat ahin, chule hiche hi ken jong ama a kona hi kangaichat jing jing khat, ken jong kavop jing dinga kadei khat ahi. Kipa um tah hina, mipa tampi hi asetna um jongle, mihem chu kichamkim lou ahin, thilpha tampi seithei ding hi um ahi. Hiche lah a nangman nadeisah tah khat, ji le cha ngailutna anei a, insung mi ngailutna anei a, lunglitna khat aphut pa chu nangman jong ahung lhung ding phat le nikho a Christian insung semna a nakilhonpi jing na nadeisah ahin, kipa umin, pa mantam tah nanei jin Pathen in thangvah uvin. Adeh in chate ahin, nu le pate ho hin, eiho hin sum le pai tampi pi hi ipate uvin eidalhah peh u le kiti hi. Hiche sanga thupi jo chu kitahna hinkho, ngailutna hinkho, insung ngailut dan, Pathen ngailutna hi amanlu pen ahi. Ijakai jouse chunga kipa umin, ipau damsot hen lang, ama jong pate ngailutna in chibai ibol uvin, Pathen in damna hinkho pe tahen. Kipa ume. Pate jouse damsot uvin lang, Pathen phattheiboh chang uvin lang, insunga dinga lungmon um mipa chukit le chate a dinga kineppi um mipa hidingin kahin deisah uvin, tukum pate nikho in kachate uvin kahin ngailu uvin, kahin kithangatpi mama uvin. Kum kit lha kit teng jongle, chusanga hoijo le phajo a pate nikho iman kit diuvin Pathen henga taona le thumna toh thoh in kahin jui uvin ahi.